Hwnkhe tabuk ang tamo actually nangma bed cover order khaijakha. Kaisa hwnkhe bore wngo vlog khainai rok, hwnkhe ama bai tongkha khe thwngwi mano kara rok. Aesthetic nangnai hwnwi. To kolomani obo khwnaini bagwi kolom suka bagwi ceiling fan bo, stand fan bo. Hwnkhe thangliya tamjani kolom chagwi pressure barima haini bagwi. Semi bo cha phuru nang mai chaina aro ani joto video ama mane different nugwi mankha norok. Abo khe ang eko morok ani certificate rok hui tongmani, ang pura tirima pere thangbai kha. O pura no eko amtwi hai kosom kosom eko. To sunai epore khe yang ni rik brum brum. Hello, tabuk hwnkhe nokni bwskango unboxing khai phunuknai do. Kolomani obo khwnaini bagwi kolom suka bagwi fan chalogwi manakha. Saka bo ceiling fan bo, stand fan bo. Hwnkhe tabuk khe unboxing khainai ang onek video, amtwi hai video tuya balok suka. Momo bai start khainai nai lagena do. Nari unboxing le khaina hwno, ani khorang twi khana semi ang mic use khaijak ya, mic pai phano. Unboxing le khaina hwno. Ke chisi boro jani bhai, ruko, ruko, ruko. Ha, ke tabuk first te chwng omo ton print nugwi norok sai manwi tongkha na. Am tamo actually nokno sai khana ba. Ang ate print, check check print mar khe chajak se. Omo ma tor blasa. Ang bed cover da order khaijakha. He? Table cover se bili. Ketam se tor khasa. Table kotor cover. Of ang khe uansukmani ani nails extension khai phuru o cover rok ton kha, hwnkhe teisa classic aesthetic nangnai hwnwi. I hai hai. Emne ri rok ekdom no kaham do. Ani mobile o sabjani ba sabjani text khaibai khe siniya sabjani rok. Abo khe naisingma tongo screen o eko. Ri hwnkha hwnkhe eko amtwi hai motamoti kaham no. Hamya hwnwi maya belai no se kaham. Hwnkhe aswk dam bai, dam bo ekdom no kom se. Hwnkhe norok bujikha na Meesho ni hwnkhe no aswk dam kom. Mane aswk bo dam kom ya to phano ani bagwi, mane ani bagwi khe dam no to phano nongni bagwi hwnkhe hwnkhe dam kom no wngna. Asa khaio 200 rok, 200 300 ni bisingo no bo manwi khana affordable. Hwnkhe omo kaisa do, omo table cover. Hwnkhe tei kaisa, oh. Hama, bohok sama bo. Mai chaya tongmang tongmang bohok sajuka. Ang nokno video tangwi phunuk maya se man. Mamui se songliya, mai se chaliya ang aswk hwnkhe ang ba se phunukliya ta. Hwnkhe omo tei kaisa. Ano atwi hai cover tongo do table ni. Hwnkhe to phano ang order khai rwphikya. Tamni hwnkhe ang hamjakgo kaisa, kaisa nosto wngkhe tei kaisa ta. O abo chakugo bonsai. Nukhani sikang. Omo toro. Omo toro. O rini sai ano tei kaisa tongmani. Ang Flipkart ni namani amo teisa chao ta, omo khe kisa patla. O kwrwi, omo rok bo tamo tong hai da. Tei naithoka sadi. Tei naithoka bo, chini yang ni borok khe tei hinwi khe. Tei da naithoka hinya bo. Omo khe tamo sokpai khe ang nijebo siliya. Omo earrings wngna omo last o khulainai. Beng thangkha ani. Hai Bhogoban. Hai. Manwi rwna kok. Omo hwnkha hinkhe ani porda. Porda se order khaio kha. Kintu o duita unboxing khaima pore le ang obono asaliya. Ang khe ri kaham nango. Omo ri hamya hwnkhe ang tabuk return da khaima chano se mangnai. Ang ba photo nukha hwnkhe ba naithok nukha ta. Naithok ano na kolok. Kaisa da. O kaisa se sokpai iko. Omo ang nongno jephuru ani porda curtain thepanai, aphuru se ma phunuknai. Kaisa se iko. क्या सोच के ऑर्डर दिया मैंने। Khlaigena do, omo unboxing khlaigena. Bwrwi hima ba baksa sap sap ang khai chajak, baksa khe ri rok order khai do, ang ri rok bo hamjago agi, kintu tabuk khe nok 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 naithok nani mang. Eto pha se naithok ya, aswk kisu khai sono. Hingke wait, eko tei kaisa, tei kaisa curtain. Hingke tei kaisa tamjani rok tong bagwi phunuk sinai. Tei hai omo khulugwi thepa phuru phunuk siwando. Omo hwnkhe hingke balish cover mane kobong gilap. But ang ta mane tabuk obo khuluk paikha hingke kwbangma tongkho hingke dajak glak ta khulukna muchungya hai. Omo tongo, omo to common se wngkha. Buini nung ro bo tongbaina baksa baksa ro. Naithokjago hwnkhe ba full balish bai set khe rwkha da. Full balish omo no. Hingke tai tamo wngkha, oro tamo wngkha naigana. Battery bo paina nai tongkha ani. Tabuk kichik thangkha mo. Oh. Full balish cover. Aswk no hwnkhe omo khe to khuluk liya eko omtwi hai. Ang thepa phuru nokno phunuk siwano ta hwnkhe bahai nangjakha sadi hwnkhe omoni ang link rok tabuk mane link rok rwna hwnphano mane rwya kho mane norok ano comment khaidi ta hwnkhe ang rwi rwwano comment khaikhe rwi rwwano. Bazaro ma thangsinai ang tabuk. Tabuk hwnkhe hor se wng thangkha unboxing khaite khaite tai twi tei se tukui ma paikha aske kolom kha hwnkhe tabuk khe ang bazaro thanai Uber Rapido book khaikha hwnkhe thanai bo sokpaikha hwnkhe thanai nok rok tala rwi. Eko tei sokpaikha. Hello. Oh guys, Lake Chomoni bazaro sokpaikha wahan khola o wahan paina bagwi. Ani dol bo sokpaikha eko khe bono kisa ani yak pailailiya bag tu haijakya nokni. Bazar khaina hinwi le thango bag talangjakya bazar bag hwnkhe ba. Ono dekhe yago mana laikha packet packet omtwi kheno. Ri thui tongo o swi pura lama bazar kwcharo thaske watwi se phai rwkha. Sati se baki khulok laini sati ani ro bo tongo bini ro bo tongo haiphano sati twi bazar khaina onek problem. Vlog bo chaknani hinkhe nogo thangwi manlaisini norok joto bai. Ko bazar ni sokpaikha bazaro liya khe piyajo alu. Kisa kisa tong sio hwnkha hwnkhe piyaj rok pai tu paikha ta, risun rok, haising rok, tomato, hwnkhe tai moso, joto no ma paikha tini. Tei sosa, yang phatwi, muya, omo khe wak bahan haino khoroknwi chadrop, ang bai ani dol bo chadrop. Khwna ama phai tongkha, ang bo tu haina belangkha, chana muchung hai wngkha hinwi. Chana aswk ani bazar hati tini ni mamwi songna wak bahan. O, tabuk khe ang ani ganti nogo sokpaijak, onek din pore norok nugwi mankha na ang eto din mamwi rok aswk ang songjak ya, hwnkhe phunukjak ya ta. Tabuk hwnkhe wngkha wak bahan songna bagwi alu baja khaina kha. Wak bahan bo pura kicha nugwi tongkha na no. Khoroknwi chadrop ang dol nogo phaijak. Hwnkhe omo khe tomato riya khoroknai. Tei mosola bo khe, hwnkhe yang hwnkhe boksai rwkha. Oh, oko. Tamo hinai? Phung khwnaliya. Oh, muya, muya. Muya boksai rwkha rakha. Mane rugwi rwnani. Amse berma paitongna pogwi thangna berma diba khali. Norok tamo mui rok songbaikha sadi comment rok khai. Iko pura wak bahan khas khe songwi tongo. Miya. Kuchukjak tei norom khainai. Ani mui bwtharwi pai. Ko mai khuri nakha, mui potsa nung sinai wak bahan. Ani nogo twi phainai bo sosa rai tongo bo ya. Ai nini mairang bo tu haijak liya, nini mairang saka o do. Oko gas saka o. Hingke ko mai chanai tabuk. O ani wak bahan munui se thaising phone space kwrwi wngwi khali se khaimaliya video se rijak kwbang hingke ba vlog rokni. Hingke ma pura motom sukha hingke wak bahan simi no mui wng sinai muya khe songliya do berma kwrwi khe ano. Hingke mai ko aswk no amske chalai sinai hingke. Ko taban dol bo tubui tongo. Sosa rok, eko sosa rok, piyaj rok rai tongkha bo. Oh, bo khe, nwng muya rok sai mano hai da? Oh, oh, sari, sari. Morning norok jotono no phung kaham, tabuk khe ang green tea nwngna nai tongo. Tei kisa kutung khaio. Siro omo green tea, bwtwi green tea wngkha, ang kunu saimaliya omo. Hwnkhe nwngana, nwngwi kisa phone scroll khaigana. Hello guys, tabuk hwnkhe ang manwi rok kisa hui tongo, pura hadulwi wngkha. O aphuru duga, mane swnamwi kalangmani ta, hwnkhe kath bura rok kwbangma kwlaijak, hwnkhe ang aphuru nok simi phari hui kalangmani. Hwnkhe mattress rogo nangjak nung bupra yakwi, o mattress bo amtwi simi tongsi. Ang nono phunukgani bahai. Rogo pura gura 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 wngjak hubai khe, hwnkhe iko yang beser beser naigadi iko. Beser beser gura rok haino amtwi khe hui tongo ta. O kuna kuna rogo, o kuna kuna rogo haino hui tongmani. Khe hubai kha. Omo. Oro bwswk moila wng tongkha na saiman. Ang aswk ani manwi rokno hamjago. Mane ang pura clean khai tong, iko, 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 ang saya da, omo chair naya sa. O, mar wngkha bole. Rikhu rikhu hambai se hui ma tong sio. Khe tini khe janla porda pura sujak ya wngkha. Naila saka o amtwi hai. Moila de chair nai se ma husinai. Pura glass rok sui berai rok phaibai kha. Omo rok hubainai glass rok tini jotono. Naha de. Oro different nugwi mankha na norok eko. Bwswk jora twi ma ho. Nok rok poriskar khaima se ma phunuk sio ta kunu content se kwrwi kha hinwi hwnai bai. Hwnai khe bui. Nok poriskar khaimani bo kaisa mane nije clean tonmani bo mane tongmani bo onek kaham habit se obo do. Norok tongnai rok to saimano ang khe to sai hamliya kunu nije no kusamaya. Mane amtwi rok khaina nango. Hwnkhe nwng je nokbar nai tongma rok moila hai hwnkhe ruk rok datin room clean khe tongkha hwnkhe maya pungwi thango. Jada ho gaya. Wngkha. Udino paikho. Tabuk setup khaibai gana. Omorok huang. Twi nawi omorok clean khaio. Tabuk khaibai nai. Ha, omorok to sujak, sujak. Omo twi nawi clean khai gana. Polin bai. Hello, good morning. Norok jotono norok thaising nugwi mankha na. Tei norok nugwi manana ang tabuk tamo samung khainai. Bachakha khe samung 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 tini 6:30 no ma bachakha. Mane ani logi tongnai ani dol. Bo muktwi thangliya tamjani kolomjagwi pressure barima hai wngwi saimanya. Khe ang uansuk tongo do. Ani to o porda rok no nukha na sopaimani hinkhe ang uansuk tongo je omono, amo da thepana masano omo rok no tonwi rwui hinwi. Khe porda rogo suka, mane sujaknai chomjak kwbangma do ri sujaknai ekdom kwbangma ni. Khe mai bo to tabuk thanai bwla hinkhe mai chanai bo baksa no bo cha phuru no ang mai chai narwk sinai hai khe saichung khe mai chai maya ang watwi de wano siya. Phaba watwi wana swkang mai khopsa chaui bo twi tugui tongo tabuk hinkhe bo twi tugu bai hinkhe mai rok khuriyakwi mai chaui tabuk bo thang hinkhe. Ang aste aste ani samung rok khaisinai tei ang borok huna han tong glass o janla glass rok huna hinkhe tini ama bo phainai. Khe ama phai brung brung ang video khaijak wng tongo ani joto video ama mane ama ama mang tongkha hinkhe abono khe chao emne bo saichung hinkhe borungo vlog khainai rok hinkhe ama bai tongkha khe thwngwi mano kara rok hinkhe tai kwbangma kok rok sai mano khe ang khna soni para thana hinwi bo tongo khe yang Agartala 2 din swk ama bai ma tongo hinkhe para thana hinwi tongo khe koyek din berai phainai para o hinwi hinkhe abono amtwi rong ta. Hwnkhe tei kaisa kok guys, norokno ang kaisa buphang bathari. O buphang naithokjago do, o buphangni mung maya do. Hwnkhe, omtwi o khumni, o khumno ama bo naithokjago, hwnkhe o khumni buphangni mung maya. Tamo hin norok comment khai sadi do. Hwnkhe tai o khum kwbangma colour ni wngo, white colour ni wngo, pink colour ni wngo, purple colour ni wngo, tei tamo tamo colour ni tei kaisa pink tongo, deep pink, halka pink rok tongo. Hwnkhe ano jodi norok ani o video nai tongkha hwnkhe, jodi omo buphangni mung plus nongni ro tongkha hinkhe ano kisa bedek theksa phano rwnani bagwi try khaidi, pai phano nao hino ama sao kainai hinwi. Oboni bagwi ta hinkhe ama naithok swkang khe ang oro buini ro naikhe sansina ba bongno teibo siniya kok bo saya hinkhe ba. Hinkhe para rok hwnkhe ba kok phano sakamo teibo sini laikamo ta. Oro le bara tongma se hinkhe bai khe sini sina ba. Abono hinkhe tabuk norok sadi nwng daityo je omo o khumni mung tamo tei samni ro tong, tam colour tong. Joto colour naithokjago ang, khe pink khe tei naithokjago, ani ama khe naithokjago omono. Khe ang dol thangkha, tabuk khe ang komorok ani certificate rok hui tongmani, ang pura tirima pere thangbai kha dula. Kulbali so suna hinwi bed cover rok. Lengsukha. Tabukno ang nala video khainai rok khe pogwi thango do. Samung khaima khaima omo pura no ikom tei hai kosom kosom ikom tei hai. Hubai kha wall soho huka, gas rok hubai kha thapa jeswk chwng rwi mansak tola o thok rok kwlaima rok ayang rok haino subai kha kwchwng kwchwng khe. Ang khe tei kakya. Tei kisa kak khamu, omo tei khailiya ta, lengkha hwnba belaino. Hinkhe yang rok pura no clean khaibai kha. Tabuk ri sunai guys, ri porda tongkho, hwnkhe porda sunai, erpore khe yang ni ri brum brum. Ongkhe tei somya kho, omo sui lamai rwganai. Ha, hwnkhe tabuk ang kisa naigadi yang ni nok ligla khai siko, abtwi siko. Ang oboni sakani norwi ma sunai hinwi tong mattress ni. Lengo bwle fan rwi rwgana.